bammei tei zayloumei mo, si rui phang how sini. Jordan dui pang kan pat khang nu lou mak khe. Nzianmei nunc ta ramna lou the. Chwn simei ching khou rui a ram phaan ki, tingsaeng lung ni, pui ram tei ai how e. Khoutei lauziu na rui guang sw na lung e. Khoutei mun puang gay mei pa di ke. Pisga ching khou rui kana ram phang a, karam gay guay howna ning ngam mak khe. Gut tang makna Nebo ching khou theilou the. Israelmei nunc rui how dat mak khe. He ai kana ram gay khou tei apumtan rui guang lu tang ngam mak. Kum sini Poubauhmei rui zaylouna, hei ram gaymei tei ai ni laa puni. Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc ruina tingmei kathanc gaymei, kakum kaganv gaymei tiilou dana mi tuang online ministry khou meic guayna Ravguangc tuang lat nking tuang chamna khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou ni Kaipouc Ravguangc ruina suaihiam mbuna tiiloumei sw kandiu tho na kum salou ni e. Kumna sei hei aniu meic guayna khou ai ruina makumh taw chamlou nimei tuang lat bam rui thu, aniu tuang pumtan ruina tingkauh kandih guang ngam mak ge tuang lam khou meic guayna khou mata kha kumna kathay nchamlou ni e. Kumna mi tuang pary hei rammei thei, mi tuang lungning chwn, lungning mi tuang lakang akhou tabui zaeng mi hei sei ai ra ni bam tuang cho twmei ganv khou, Sunday kha khou ai ruina atuang ministry hei ni YouTube khou upload swna zaucna bammei ganv khou, aniu tuang evangelist Thanchuiliu katuang channel khou lu khat, rey khou Mousi rui Kanan ram zuan twmei tuang lu tei YouTube khou kumna ai zauc kurap tu ti how pu the. Kumna mi tuang lu tei ai ningking zauc khou twna ningking keymei ganv khou, katuang lu tei mpeyna kha kabah gaymei kumna ningking tow e. Aniu tuang Christian lu zaeng khou tei rui thu katina kamei modify swlou e. Mei tei mi tuang lu tei ai ruina zaucna ningking kummei ganv khou alungning khou as, ai hei ni ni, kum pung ning e ni twmei tuang mei lungning khou feel swmei tei sei meic guayna khou ai kum salou nimei tuang e. Rey khou Mousi rui Kanan ram phang a tw sa e katuang lu tei, gut tang ngam mak Ravguangc rui sa kan kum, Kanan kandih gundaihmei le gaymei tei phang howna ni ngam lakna cho? He, ai ni Kanan ram gay khou tei apumtan rui guang tang ngam mak. Mi tuang lakang khou rui the khang alungning khou mpeyna touch swloumei kum sini Poubauhmei rui zaylouna hei ram gaymei tei ai laa puni. Kumna katuang lu tei nking nkingna takeimei ganv khou apumtan rui guang tang ngam mak twmei tuang lakang hei nking parap twmei ganv khou Moses tuang panty khou pat kanmei tuang lam khou mi tuang lu tei aniu zauc keymei ganv khou mpeyna, asei aniu maansei swna bammei nunc guay hei ne, aniu tuang pumtan rui, aniu tuang ningting rui, aniu tuang sindui salan rui tingkauh kandih gu ngam pung e, tingkauh kandih gu khang ta ning bam khwan ni the twmei lungning khou mpeyna mei zaeng simei mi nungc tei mei khang feel swmei tuang kha kum laa tow e. Kamei ruina kabangc khou suang kei damei ganv khou, Pisga ching khou rui Kanan ram phangna twna sa e. Karam gay guay how lana ning ngam mak khe. Gut tang ngam mak khe, Nebo ching khou theiclou the. Israelmei nunc rui how dat mak khe. Moses hei Israelmei nunc guay ta nduang lana, Egypt khou rui Kanan kandih ta bammei tuang ganv khou, Moses tuang panty khou katuang shortcoming azuh nai timei zaeng khou rui na, kamei hei Nebo tuang chingtuan kauh liangmei Pisga ching khou kuding lana, Kanan ram gaymei tei phangc how lana kamei gut tang ngam mak taanv kaning e. Ai hei ni sei hei, nang hei ni, aniu Christian swna swna sei hei, aniu hei ni Kanan kandih, aniu tuang khwanna bammei, machunna bammei tingkauh kandih ki guang tang ngam mak taanv kan puni ni, taanv puni ding e ni. Moses thu Mount Nebo khou, Pisga chingpul khou kuna kamei gut tang mak sini, karam gay tei phangc howlou kan di e. Kummei tei aniu twmei tei sin phangc how mak ai ni taanv pung ding e ni twmei. Mi nungc tei, mi tuang lu hei nking kingna mpeyna mei mikdui keyloumei tuang khat nai e. Ai ni Ravguangc mei khat swna, Ravguangc bangc khat sw lana, asei hei tingkauh kandih gut ngam puni tei. Moses kumna gut ngam makna taanv kan puni ni. Mi lungning khou kadanmei, pingmei naimei tei mi hei meic gayna khou sei kumna ai raclou nimei tuang the. Kumna aniu meic gayna khang ai rui pa palou nimei, aniu tuang text khang swna, kariak latdanv kaluaimei, kathumh le suina chanei ni zauc tei how puni. Tamruhna kanei tuang, rakdeina chakiu khou rui ringuna kanei tei ai meic gayna khang kumna pa palou puni e. Jerikho kaidai pang khou naimei Moab kandih tuang Abarim thangc tei tat tho, kumna Nebo ching khou tei kuna, ai rui Israelmei nunc khang tii punimei Kanan kandih tei phangc zauc tho, twna sa e. Nang sai Aron rui Hor ching khou theiclou kan kumna, nang ni mi ching khou tei theiclou puni the. Kalam thu, nang nei ganv neimei, ai lwmnuh makmei taanv Israelmei nunc hu khou talou the. Nang nei Zin tuang tazik ram khou, Kades kaidai dang khou, Meriba dui dang khou bammei dau tei, meic nunc hu khou nang nei rui ata zauc tisilou the. Nang nei mi tei, nang nei mi kaidai tei duh thangc rui phangc how puni, tiki ai rui Israelmei nunc khang tii nimei kandih khou tei thu gut tang ni tu ramh the. Aron khatni Moses tuang panty khou mpeyna kha kamei tabui tuang Ravguangc khang charynmei tuang taanv dai taloumei nei de. Kummei tiki tabui zaeng khou rui na mi hei Moses gut tang ngam mak tuang sw ni twmei meic gayna aniu meic lungning khou kakhan bammei ganv khou, o, aniu hei ni sei Ravguangc tuang siamruaimei khat swna, ai pastor khat swna, nang deacon khat swna, evangelist khat swna, ramei tei nang association tuang worker khat sw lana, asei nang tuang panty, atuang panty khou Ravguangc rui chwnmei khou aniu tana bam dei, tana bam dei twna aniu kakhan thu gut mak ge the. Moses tingkum rakdei kamei Israelmei nunc guay ta leader sw guangmeipu e. Kummei tiki kakhou Ravguangc tuang latdanv ping guangmei zaeng khou rui kamei Kanan kandih gut tang ngam makmei tei kum aniu tuang panty khou ni mi tei lungctow pu ramhmei na meic lungning khou mpeyna kadanmei nai e. Pisga chingtuan khou kamei rui ku lana Kanan kandih ta phangc howna taanv kan e. Kumna reyliangmei khou, who is Moses? Moses hei thow cho twmei aniu reymei swn zauclou khou, Moses hei Amram na Levimei akhat the. Kumna mi tei Exodus kanei tuang akhat khou rui padeih khou zauc kei di how puni. Kumna kamei hei Herod na aluhpui rui na makuat thauloumei e twmei aniu meic gayna Bible khou how the. Exodus kanei tuang panguh le ruh khou zauc kei di how puni. Kumna Egypt khou kamei Israelmei nunc ta nduang pareymei leader khat the twna sa e. Egypt khou rui Kanan kandih ta bammei tuang changkang khou Moses hei reymei swna leaders nduang patmeipu the twna sa e. Kumna kamei hei Ravguangc tuang siamruai khou, Ravguangc tuang taanv khou mpeyna kamei taanc chuyna taanc bammeipu khat de. Kummei tiki Moses tuang panty khou asei hei Pisga chingtuan khou na ku tang lana Kanan kandih gut tang ngam makmei tabui zaeng khou rui sini aniu meic gayna kakhatna bam khang nai e. Kumna katuang characters, characteristics of Moses, Moses tuang kheiliak hei takum cho? Aniu zaumei ganv kamei leader gaymei khat sw bam khwan sini, tingkum hei zu Israelmei nunc guay ta reymei tuang leader swna kamei zay bammeipu sw bam khwan sini, kakhou hei katuang character hei complaining, Ravguangc khou complain sw tanmei, nut tanmei, kakhou hei mpeyna naimeipu e aniu guay how e. Mi ka tabui cho tiki, Israelmei nunc guay ta kamei rui na Egypt kandih khou rui Kanan kandih ta bammei tuang changkang khou, Israelmei maansei nunc guay rui Moses ti hei nut lana leaders khat ti hei Egypt kandih hei di gaymei tuang bam khou aniu bam bam tuang tiki, ntaw nang tazik ram khou aniu ta phungc pat lana ndap the, tari the, tabui tuang the, hei guay hei ata complain sw bammei, Ravguangc le ai heikummei tuang complain na ai tuna bam khang dai. Kamei rui kum sa e. Kaniw rui kapna bammei khwan ai sw lian mak khe tu e, Moses rui Ravguangc khou complain swmei. Kaniw guay ndap tarimei khwan, nap neimei khwan tei rui, khatni zan neimei khwan tei rui, dui neimei khwan tei rui, kamei rui na sw lian lak khe twna sa e. Moses na Ravguangc khou complain sw the kamei. Leader khat swna swna ai mi athau ding the ni, Israelmei nunc guay ryanra bammei nunc guay ti ai ta kummei ti tipianlou khou tu twmei ram makna, Israelmei nunc guay sw bammei ai lian lak khe Ravguangc. Ai rui puan patmei na tini cho. Hei ni guay ata hei zu complain swna kata sw bammei ta Ravguangc khou kamei rui na complain sw kamei ti how e. Exodus ta patmei 5 le 22 ramei thei, Singchak Numbers chapter 11 verse 10 to 15 khou pa kei de hei guay de aniu guay how puni. Hei na ram makna kamei complaining na ram mak khe Moses tuang character hei kamei ti kamei impatient khang thay makmei Moses khou ni nai e twmei aniu guay how e. Neih khat hei ching but tuan thangc di ku lana kamei rav kalum tat the. Rav kalum tat kamei ganv khou, kei dat nganvmei mei dak khou tei Israelmei nunc guay hei ne, Moses na mak khang thay makmei kiu, katuang leader ni khang thay mak, Israelmei ni khang thay mak twmei mi khou tei kanei how e. Moses ching tuan thu ku kamei ti kei dat nian the. Aniu khang kalum khang ravmaengc kasiamhlou tho. Aaron khou hei Israelmei nunc guay nei the tu e. Kummei ganv khou Aaron rui gay the kummei ti thu, nangniw tuang tu nta, kachak tuang tu nta nai bammei kaguay tei laa pat tho. Laa patna khou tei kachak ma, kachak tuang ravmaengc, guaylouna maengc kasiamh lana, kasiamhlou the twna sa e. Mi ti tei kaniw kalum thau the, kalum bam namei ganv khou Moses tei kei dat the. Kei lana kamei rui na sei, ching tuan thangc kuna rav kalummei ganv khou Ravguangc rui kakhang tii kamei tuang commandment, latdanv, latzan latdanv 10 tuang tau pak kanei tei sinna kei khwan e twna sa e. Kummei ganv khou Israelmei nunc guay rui na sw bammei tuang guay tuam launa maengc kasiamh lana, alam lana kalum bammei tei howmei ganv khou Moses hei kalum puam the. Tabui zaeng khou rui mi hei, hei dak khou rui si kaniw khang thaymei makna heikummei tuang ravmaengc ta kaniw kalum bam tuang sini. Kakhou ni khang thaymei makna kamei rui sin keimei tuang tau pak kanei tei siau bak the twna sa e. Moses tuang panty khou impatient, katuang character hei. Why Moses could not enter Canaan? Canaan khou Moses ta kumna gu tang ngam mak tuang cho tw thei, ntaw ni meic guay ni khou sa kei kamei, Israelmei nunc ta Egypt khou rui na Canaan duang bammei tuang changkam khou tei, kaniw guay rui na changluan khou Israelmei nunc guay tei tazikramv wilderness khou kaniw guay nam dap the, kaniw guay tari the. Khoutei kalung puamcna aniu ta tabui sw khang Egypt khou rui na mi tuang Canaan kandih khou thei khang aniu ta nduang bam tuang cho? Heikummei tuang tazikramv khou aniu kumna bam nina cho? Ntaw hei aniu khang nabi ni mak khe, tadut thay ni mak khe twna sa e Israelmei nunc guay rui na Moses khou tei. Drakha thay ni mak khe, dui sini zaeng khang mak khe. Kummei ganv khou Ravguangc rui Moses khou sa the, Moses le Aaron khou tei sa the, gay the kummei ti thu, latding khuk tuang hu khou nai bammei tuang builuang tei sin tho. Sin thau lana mi tuang builuang tei sin lana Israelmei nunc guay tei khwang guang kaduai tho twna sa e. Khwang guang kaduai lana kaniw hu khou nai bammei tawdai khou tei dui pat tho twna sa ti tho tu e. Sa ti tho tw tuang e. Kaniw le kaniw tuang khouringh ta tei dui patmei ganv khou tizang tho twna Ravguangc rui thu Moses khou command latdanv tiilou the. Tiki Moses rui na mi khou tei Ravguangc rui saloumei tuang latdanv taw but ta sa ti tho, speak tw e ni. Mei tei Moses rui na latdanv kam tuan lana, kamei sa o twmei tei sa makna Moses rui na katuang builuang tei zay thau lana, mi tuang taw but tei tei hiu liang kanei khwan the twna sa e. Kum timei ganv khou dui thu pat the. Kumna mak sini Ravguangc rui na samei hei, nang mi khou tei Meribah khou nang pat kamei tuang kabangc khou pa kei the. Numbers 20 tuang 12 khou zauc di how puni. Nang nei rui atuang nthanmei ngamv ta Israelmei nunc hu khou lwm ngam mak khe twna sa e. Hei zaeng rui nriatloumei kandih khou tei nang nei ni kaniw ta nduang gu tang ni tuang hamh the. Ravguangc tuang latdanv, Ravguangc latdanv taw but tei tei sa o twmei ganv Moses rui na sa tei na dui pat pula khe tei kamei lwmsimei tuang di ram the. Ravguangc rui samei tuang latdanv khou tei kamei Israelmei nunc guay tuang complaining, hei chumei guay tuang guangmei guang, pressure tei na lungpuam di khang ngam mak kamei ntaw ta samei phaan khang kagit liang kaneilou the. Kum timei zaeng khou rui Ravguangc rui sa e, Israelmei nunc guay tuang hu khou nang ata atuang ngamv tei nang sw chala the, atuang ngamv ta nang lwmsi the. Kum timei zaeng khou rui sa e, Moses rui na Canaan kandih khou gu tang ngam makna Pisgah singtuan khou na ku lana Canaan ta phangc howna taanv kamei tei tabui zaeng khou rui cho tw tiki kakhou impatient, khang thay makmei khat nai e. Disobedient to God commandment, Ravguangc tuang latdanv ta piu makmei, Ravguangc latdanv ta usitlou makmei, thow gaylou makmei, mi lam khou rui na kamei hei gut mak tuang khou ni nuh the, ani meic gayna ni thay e. Kathumhmei khou rui na weaknesses of his people. Moses tuang suanmei azuh guang tangmei azuh ni nai kan e, kummei tiki kadai cho, katuang maansei nunc guay tuang suanmei ni nai e tw tuang e. Katuang leaders akhat ti hei chakhwang champouh sw lana aniu ta Egypt kandih bang swna rai riu bammei tuang bam khou tei rui na Kanan kandih gaymei tuang bam khou zay guanglou khang ding e ni twmei tei kaniw ning chaklou mak tuang, maansei nunc guay, Israelmei nunc guay hei. Egypt khou rui nang atan duang patna, heikummei tuang tazik ram khou, dui ni mak, nam ni mak, drakha thai ni mak. Tabui tuang ram khatna si makpui tuang mak, aniu ta titheilou khang cho, aniu ta ryanra khang duang patlou tuang cho. Mi tuang complain guay rui Moses ti hei, katuang bumaengh tuang panty khou tina phay suimei ne, weaknesses of his people. Maansei guay tuang suanmei, maansei guay tuang khuay ni nai e ti tuang e. Kumna zaeng khou sei hei aimei guay nsalou nimei. Aniu leader swna bammei nunc, nang ai azuh gay ching bam sini, aniu khang thaymei mak ge the. Aniu khou hei, nang tuang church members, nang tuang kaikhunmei rui, nang tuang namna ruina, aniu guay ti hei simei tuang pressure azuh guangmei ganv khou, aniu hei ni Ravguangc ta amu lana, Ravguangc tuang hu khou, Ravguangc tuang hym ti kachatmei tuang lulung khou lung khang pey ni nai e ti tuang e. Moses sei Kanan kandih khou tang makmei katuang impatient khang thay makmei tuang bam khou rui nuh e. Ravguangc tuang latdanv liammei khou rui nuh e. Kumna tiki hei na ramh makna katuang maansei nunc guay ruina, Israelmei nunc guay ruina sw bammei tuang thiak riak guay tei rui Moses tuang panty khou kakhang aman makmei, kalungning tina bumaengh tuang panty khou tiichuangc thaumei ramh makna, mbuna kakhang burden tiiloumei de kamei khang ngam makna, katuang maansei guay tuang pressure tuang khuay ni nai e ti tuang e, Israelmei nunc guay tuang khuay ni nai e ti tuang e, Moses ruina Kanan kandih khou tang ngam makmei hei. Kumna zaeng khou sei, pastor swna bammei na sei, leader khat swna bammei, aniu maansei nunc guay khou, aniu khou nthiammei ruina piuloumei ganv khou aniu ti hei ne, heikummei tuang Ravguangc tuang hym ti kachanmei khou talou nuh e. Nang tuang khuay azuh ni nai bam kandekmei tei maansei nang tuang bangc khou bammei maansei nunc guay tei ruina, nang aniu tuang panty khou, bumaengh tuang panty khou tiichuangc thaumei phang khang, bumaengh tuang panty khou aniu ta tina phay sui khang sw bammei guay ti hei aniu kalang thayna rih ngam mak ge the. Moses kumna Pisgah singtuang khou na phangc how kamei kum, Moses tu Pisgah singtuang khou kuna Kanan kandih phangc how kan de, nang ai thumei tei sin phangc how ngam makna taanv puni e ti tuang e. Deuteronomy 3 tuang 26 khou kum sa e. Tiki nangniw zaeng rui ringhpouc rui ata kalung puamc the tw e, nangniw zaeng rui sam thu Israelmei nunc, nangniw rui ata tina phay suilou khou rui, ata alung tiipuamclou khou rui, ata piu mak, ata usit mak khou rui, nang tuang leader zing e, nangniw khang gay khang ding e, taloumei tei tei nangniw thay makna, ata sw bam khou rui alung tiipuamclouna, nangniw zaeng khou rui tw e. Tiki nangniw zaeng khou rui ringhpouc rui ata kalung puamc the. Kumna nkinglou mak khe. Biu the, hei tei sa dat ri tho tw e. Moses ruina Ravguangc khou, Ravguangc le, ai nsuanmei azuh nai bam kan de. Kummei tiki mi tuang Kanan kandih na thu ata guang tang khang swlou o. Twmei ganv khou Moses, Ravguangc rui sa e, biu the, biu the, bila tei sa the, taw kaganv ri the, nang alatdanv liam the, nang khou khang sangmei mak khe. Kum timei zaeng Israelmei nunc guay ta Moses rui, nangniw zaeng khou rui ai Kanan kandih khou tang ngam mak khe ta saloumei tuang lat bam tei kumna how e. Kum zaeng khou rui sei, Moses ruina Kanan kandih gu tang khang permission nei kan e tiki, kaganv ri timei thu, kamei gu tang na ngam mak khe. Deuteronomy 3 tuang 25 tei kum sa kan tuang e. He ringhpouc, ata ni Jordan duithuak pangc tiikan patna, kandih gaymei singram khatni Lebanon ching guay tei tiihowlou o. Mi tuang latkaeng hei Moses rui Ravguangc khou request swmei tuang the, mei tei kamei sa kamei, biu the, biu the, mi lat tei sa dat ri tho, ntaw thu kaganv ri the. Nzianmei nunc, kummei zaeng khou rui sei hei, meic guayna khou sa lemei, aniu ne kaganv ri mak khou, Ravguangc latpiumei nunc sw khou, Ravguangc latpiuna lungc khou, Ravguangc latpiumei nunc swna, Kanan kandih, aniu tuang Kanan kandih thu tingkauh the, tingkauh tangmei nunc sw khou tw tuang e. Kaganv rimei tang khou sei hei nang request sw bam de, nang tuang request tei laalou dan turam the tw tuang e. Sei kaganv naina bam khou, aniu khang thaymei mak ge the, khang thaymei tuang panty khou lung khang, Ravguangc tuang latdanv piumei tuang panty khou lung mak ge the, sei aniu Ravguangc tuang latdanv piumei tuang panty khou lung gun khang karam mak ge the. Thei thangc nang kauna sa bam de twna sei aniu kaganv rimei ganv khou aniu gu tang na ngam mak khe tw tuang e. Kumna khou aniu khang thaymei sw khou, aniu khang thay makmei nunc sw riu khou, impatient, mi tei rui Moses tei Kanan kandih gu tang ngam kamak kan tuang e. Ravguangc tuang latdanv ta latliam khou rui, Ravguangc tuang miracle, Ravguangc tuang taanv tei kamei lwm mak khou rui, Meribah khou nang rui ntauh but ta kachu o de twlou tiki ntauh but ta builuang ruina kagit lian kaneilou kanmei, katuang shortcoming azuh khou rui, Ravguangc tuang latdanv liam khou rui Moses hei Kanan kandih ta phangc howna gu tang ngam makna taanv kan tuang e tw tuang e. Kum zaeng khou sei aniu meic guayna khou salou kummei thu, pastors, missionary, Christian leaders, nang azuh tingkum azuh sw bam nuh e. Nang meic daihmei Reverend, Doctorate azuh sw bam nuh e. Kumna khou ni nang khou impatient khang thaymei mak ge the. Ravguangc latdanv nang piu mak ge the. Aniu ne tingkauh kandih guang tang ngammei twna mak ge. Nang tuang seilan nang azuh lungc gay bam nuh e. Nang tuang pumtan azuh nai bam nuh e. Nang tuang ningting azuh nai bam nuh e. Kummei tei hei guay tei tabui nungc si tingkauh kandih guang ngam mak ge, kummei tei tingkauh kandih guang khou tei ta khang thaymei, Ravguangc latdanv piumei, Ravguangc lat guay ta lwmsi makmei, Moses tuang panty khou khang thay makmei nai bi zaeng khou rui, Ravguangc tuang lat ta lwmsi khou rui, Ravguangc tuang commandment latdanv ta piu mak khou rui, kaning swna, kapumtan khou rui, karam thay khou taanc keymei ganv khou, kummei Kanan kandih khou tang ngam mak ge. Kumna nzianmei nunc guay, aniu ni khang thayna Ravguangc latdanv piumei nunc sw khou, Ravguangc latdanv piumei nunc swna tingkauh tuang guangcdic tei zipmei nunc sw khou, meic guayna khou kariaklou nimei tuang the. Kumna swloumei guay ruc khou sa thei, khang thaymei de Ravguangc latdanv piu ngammei sw diu khou, meic guayna khou kariaklou ni, swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw diu khou. Amen.